Helo! Pest, bar y brith fan hyn, li. Oedd yn gwybod bod fi'n dod, li. Shwmai? Oedd chi'n gwybod bod fi'n dod, bar y brith. Wel, bore da, pawb. Hwyr eto, paid y poeni. Wel, da ni yn ardal Cyfyrddin bore yma i cwrdd â ryw boi sydd wedi bod yn bildio minis i rasio erioed. Gen i weld os di o gwmpas y lle yma. Croeso, Endaf Owens. Ffwr wyt ti, boi? Very good, John. Ti'n all right? Ie. Ni bod hwnna'n swito ti? Ie, wel, ys i hwnna ar y ffordd fewn. Fan hyn mae'n digwydd te, ie? Ie. Y minis i gyd ma. Hari, gormod. Shut up, y cwn na! Cwn. Faint o cair sy'n ma? Sa'n mo, sod 40, 45, rhywbeth na. Sut nath o gyd dechrau te? Achos dy ded yn rally driver roi den, doedd? Danny Owens, dy ded? Wedd e'n... Fo wnaeth ennill yr ail rally yn Pembrey nes i wneud gwendraeth event oedd hi. Si'n wneud o fy Gareth Penywch, iesu mawr ti'n mynd nôl wan. 80s, early 80s. PJ 71S. Ie. Gen ti hwnna ma? Na, drani hwnna ddim ma. Lle mae hwnna di mynd fan te? Dwi wedi weld y number plate yn diweddar rhywle hefyd. Mae'n neud historic, Chris, y rally nawr. Sa'n gwybod enw bai. Top England rhywle, yn dweud. Mae nhw wedi ail bildo fe gyd nawr yn ddiweddar. So, drani bod y sylw ni wybod. Dad yma gwmpas y lle? Ari, so fe lan na lot nawr, ond mae'n still yn watcho beth i'n neud. Ideal. So fan hyn mae'r minis yn cychwyn fyna, lot o pethau yma fanna. Toyota A86 fanna. Mini i mynd ar y ffordd fanna. Fabricator wyt ti'n dweud, dyna sut wnaeth o dechrau, ie? Ie, wel, hobi oedd e'n dechrau bant blwyddyn ôl yn bildo ceir i bobl. O'n i'n gweithio yn yr RAF yn Snaffen, y machinist fyny. A dechrau gwneud ceir i bobl, fel hobi. A thef fyny wedyn. So dechrau yswyd yn un bildo jalopis mwyaf blwyddyn ôl fel. Bildes i'r un, o'n i'n dechrau yswyd mewn i raso minis ar y circuit. A ges i gwaith off na wedyn, so... Ti wedi bod rownd y byd yn rasio, ynddo? Do, ni bod lwcus i wedi cael sawl spin bach beth i lle fel. I ddweud y gwir, mae'n ffantastig. Mae bobl yn gofyn i ti bildo cair, a wedyn gofyn i ti raso nhw. Raso nhw, ie. A maen nhw'n talu. Ideal. Ti wedi bod i Japan na. I lle arall? Ethon ni Taiwan i raso a ethon ni America 3 years nôl i California raso. So, good. Sorry. Ti'n bod agor? O'n i'n gobeithio neu chi... Sorry, Can't walk around with a cake, man. Dyna i fi, wan, rhywbeth dwi eisiau gwybod. Ti'n mynd cage yn hwn, wan, right? Ie. Sut wyt ti'n mynd i weldio dan fanna? Chewing gum. Fel y boi sy'n neud i werddon, Ie, blawn i, a ffordd gorau, sy'n eisiau gweithio ni. Na, ni'n taco fe gyd yn lle, weld o beth i gylled, a wedyn torri 4 twll, gwed, bydde twll yn cael ei torri fyna wedyn. Right, ie. Mae'r dwpor cage lawr. Cage yn mynd lawr trwy... Weld o top lan. Pwysio fyny. Ie, nôl lan. A pleitio fo nôl. Pleitio lan, na, ydy. So mae hwn yn wedi cychwyn. Beth sy'n digwydd efo hwnna? Mae hwn yn mynd i cael rear-wheel drive Honda K20, fel track day circuit car bydd e. A mae hwn yn cael ei roi at ei gilydd wan, di? Car hewl yw hwn. Be di hwn? Roof rack? Ie, so ni'n lle rhoi fel y tent y fydd y top wedyn, o'n i'n... Na, achos ni'n tipo... Amser ni'n... 1-0 fanna, wan. Ges di fanna? Amser ni'n prepo'r shell i gyd. Ie, i dal peth at ei gilydd. Mae'n rhwyddach i roi fe upside down. Upside down. Ar y llaw wedi cael clai'r edges lan. Right. A mae hwn i gyd popeth yn newi fel la. A mae hwn yn 970S, car hewl. Car hewl? Ie. So ni'n neud lot o ceir hewl, achos... So mae rhywun di ordro hwn? Wes. Cwestiwn, faint mae hwn yn mynd i gostio i rhywun fel fyd o fewn ma wan a prynu car gen ti? Mae'n dependo pa mor good mae'r shell. So ni'n supplyio shells. So maen nhw'n dod â shell? Dod â shell. Faint o bags o sugar wyt ti isio? 40? Sawl un bach. Oes? Mae'n dependo i wneud y shell average beth i... Ie, ti'n rhoi o'n nôl at ei gilydd wedyn, y plastics a bob peth arno fo? Trial ddim. O, reit. Ie, achos ceir aso odyn, ond ceir hewl, gallu di ala wythnos to, dim ond yn rhoi'r... Plastic o beth yma? Mae'n job fel. So some patience na. Ond os o'n i mae'n mynd i mynd fyny yn pris. Clywes i bod na ex Monte Carlo car di werthu dros 100,000. Mae'n ridiculous, ydy. Am beth yw e fel. Ydy, a maen nhw'n investment yw lot yn nhw fel i'r historic racing fel. Ie. Well na pres yn y banc. Ydy. A be di hwn wan te? O'n i'n weld bod hwn di cael ei bildio gen panels. Dim ond panels, ie.
So ti di bod rawn Del Parts a... Bobman. eBay E&M Motor Factors a... Bod prynu hen partiau mini. A dod nhw fan hyn a roed at ei gilydd. Ie, o'n i'n stryglan fel y carna dro man o'r customer dod o hwnna. Mae eisiau fel wythnos o waith, restore o'r shell cyn dechrau cage. Cyn cael gwared o'r rhwd. Ie, cyn dechrau. So, decided i wedyn beth i Nadolig dwytha i build o shell bran new o panels. So, ni lle roi'r shell i gyd y gili, panels off, rhoi cage i gyd mewn. Lle mato popeth i gyd, sy'n eisiau dropo'r cage. A faint pan number di hwn? Ti di wneud? 9. Number 9. O'n i'w nawfel enni fel, ie. So, di hwnna'n cost-effective te? Mae'n well? Lot o'i ddech, mae popeth yn bran new. Ydy'r gyrrwr yn eistedd ar yr ochr, neu yn y canol? Mae'n gorfod bod yr ochr. Mae'n gorfod bod yr ochr. Sy'n hawl y fe paso centre line y car. Ti'n pitchy di, achos fydd o'n well i cael pwysau bethau. Ond ydych chi'n lodo'r pwysau ochr yma wedyn? Bydd mynd i'n o gwyd i si. Bydd mynd i'n o gwyd i si. Yes. O, mae'n cabech mewn fi hwnna. O, mae'n four drive di. O, ni tane. Turbo, 3 cylinder turbo. Ond dwi'n cael 300 horse allan yn mini yn diwan, oed? Rai o'n oed, mae'r mig glas fel ni'n one make series ar historics, beth di 130 brake. 130 brake. Mae o'n y championships wyt ti'n neud, historic championships a mini championships, maen nhw'n right police right there. Ydy. Drych ar y, mae yna waniaeth rhwng y cage yna, a'r cage yma, does, ti di torri rhywbeth, mae'n barod. Ti'n all right? Mi eisiau ddim insurance issues, man, a y machines fan hyn, i plygu a trwsio a weldio a brilio a be arall. Mae yna subframes fan hyn, does? Be di'r ffwrn bech ma? Pizzas, kebabs a bethau. O, pizzas a kebabs a cadw ti... Na, ni'n ei bach o powder coat o fel... A ti'n neud o ti fewn man oes? Ie, na gyd, mynd os rhywbeth bach simple i... So ti'n... Rhaid mewn yna. Am hongen lan 10 munud. O, i cynnesu nhw ar ôl peintio nhw? Ie. Ah, right, ie. Be di hwnna te? Pipe bender. Pipe bender? O plumber dwi'n de. Ie. A sa'n nhw'n neud hwnna dros y pen glin, siwr. I plygu roll cages y bethau, ie? Ie. So ni'n bethau one-off. Toyota 86 fanna? Be di hanes hwn te? Nillodd y British Touring Car Championship, Chris Hodgetts a Andy Middlehurst. Ti'n mynd o man, 85, 86? Ie, rhywbeth flaen cedi. Siwr i oed. Data post, ie? Car coch o dda? Ie, dim yn tweaks car. Dim yn tweaks car. Ie. Ac Hodgetts ar y Cosworth wedyn yn do? Efo Brooklyn, efo ni efo Brooklyn, actually, yn y Cosworth 500s yn do. Ie. So mae boi di prynu o'n ôl. Ffeindio fe, mas yn Iwerddon, wedi bod yn ralio fi'n credu, a wedyn ufflon. So mae wedi cael canol oriau. Gravel rash. So mae'r llawr i gyd newi, pobl i gyd i roi cage yn do fe. So ni'n aros am y components nawr i gyd, cyn bod e'n mynd i cael paint. Lle mae'r components i gyd ar hyn o bryd, te? Achos siw, bydd hi'n reit anodd i cael lot o... Mae popeth gyda fe, ond mae'r engine bant i gael ei wneud gyda'r boi nath yr engine nôl yn yr amser fel. Good all-round car yn doedd? Ie. Oedd hi'n... Dwi'n sound rhan. Oedd hi'n good rear-wheel drive, good fun car, ac oedd ddim yn drid i'r edrych neu goedd? Na, a maen nhw'n mlaen yn... Wel, mae pris yn nawr ar y parts y bethau gyd. Ac oedd hi'n good road rally car yn doedd? Ie, na fe. Achos oedd hi'n twin cam 1600 yn doedd? Oedd na rhyw 180 horse power yn... So'r standard, yn doedd? Ie, T220 maen nhw'n gweud bydd hwn nawr. Be di hwn, te? Car coch, byth yn ready. Na, fydd. Ti'n iawn. Customer o Frank. Be di hwn, MG Marcus, neu be? Midget, gyda fel body shell, sa'n siŵr beth, ond eisiau fe cage nhw'n fel, so... So ti di wneud y weldio ar hwn, do? Na, so ni'n adi fi to, mae'n jyst yn mewn, dim ond jyst i drop off, so ni'n goffi roi body arno fe gyd, roi cage a... Sut wyt ti'n ffixio'r plastic at y metal, te? Popr o fet? Ie, da bryd ni bolto fe'n sôn, da counters yn gryfyd, so counters yn bolts, so... A fanna, mae'r magic yn cael ei wneud, ie? Wel, na ni'n potio'n bach, fel so ni'n dechrau wneud fel bach o space frame minis, fel so... Dyma'r staff i gyd heddiw, de? Sa'n gwad, ie, maen nhw bach yn hwyr yn mewn efi. Dechrau'n sy'n cynno, ni'n gwneud. Maen nhw'n flexin, dyn nhw? A mae yna mwy o machines fan hyn, plygu a bendo a torri a pethau, ie? Ie. Be di hwn? Hwn di'r dyfodol, ie? Ie, interest fi mwyaf, fel yw, when i'n ras o space frame minis, spel bach nôl, a gwerthu sy'n mas abroad, so hwnna di bod mas yn ras o'n Taiwan. O, ti di bildio, beth ti'n gael hefyd yn doedd? Class 7, Hayabusa... Nid ni sawl un o'r reina, blwyddyn o'n bennes i'n neud un siwrd. So di hwn yn sort of evolution o'r reina? Na, mae mor waniaeth, mae'r suspension yr reina, sy'n eisiau trafel yn y byd fel y porfa fel, ond... Be fydd hwn yn edrych fel yn diwedd? Carbon fibre mini body shell. Right. A mae hawl ti gael
wel, aerodynamics. So trailing rear end, front wheel drive. Beam axle ar y back. Bydd na suspension yna? Bydd, just coilovers, beam. Hwn wedyn, just double wishbone. Dwi'n licio hwnna, I like that. Dwi'n licio hwnna, efo dy enw yn hwnna. Sut mae hwnna, laser cutter wneud hwnna, ynddi? Ie, ni'n prynu nhw, maen nhw'n... Mae'n neis, ynddi? Benni bydde bant y fe. Nice touch. Gobeithio bydde boi bydde'n prynu fe to Owens bydde. Ie. Gearbox, gear lever sy'n mynd yna, sequential box neu beth? Na, sy'n mynd i wneud sequential box i mynd. Mae hwn yn edrych yn rhywbeth special. Dwi'n mynd gwybod lot am ceir, ynddi? Ond fyswn i'n dweud bod hwnna dim turbo, supercharger, ie? Supercharger, ie. Mini short motor, bottom end i gyd, so just 1400. Wedyn, blynydde yn ôl, y boi di gweithio mas, neu bildo ni'n BMW K1200 motorbike. K1200, y motorbike mawr. Motorbike, ie. Sa'n siŵr gwybod dath e beth i lle, ond dath e ffito bloc mini. So mae di'n dropo efo supercharger. So ti'n gallu weld y bloc hwn yn dweud? Na fe. Dyma'r gasket. Popeth lawr fyna'n standard. A di hwnna, mae'n engine expensive, ten edrych? Na, mae hwnna'n i gwaru gyda'r historic. Hwnna'n 6-7 mil gwyd. A faint o power allan hwnna? 270. 270? Ie. A ddylai'r car pwyso... A lle mae'r gearbox? Mae'r gearbox efo hwn? Na, mae'n wedyn. Hwnna'r gearbox mynd. So, bloc yw hwnna. Hwnna'r gearbox mini. A lle mae'r shaft yn dod allan, de? Mas fan hyn wedyn. Right. Pop yn ôl yn bac fyna, so... Ti'n gwybod meddwl o proper? Sym eisiau mynd ôl, na. So mae'n lot hawsach i wneud, di? Popeth ei gilydd compact i gyd, Problem ar y weekend efo hwn, engine out, engine in. Right hawdd i... Rhoi ar un, ydych chi'n baso ar y stori, y miglas, fel, ni'n usually swap engines, a prawn di gwener. Mae na, o hyd, mae na rhyw stori ar y wal yn does. Dy dad fan hyn, li? Ie. Lle mae PJ 71S, mae fo, efi? PJ, hwnna Pembrey, siwr o fod. Ie. National Mini Migler Challenge 2011. Ti'n si ennill hwnna? Do, nes i hwnna... Yn lle oedd hwnna? Hwnna British Championship. Ie, so... A gift presented to Endaf Owens for becoming the 2011 British Mini Migler Challenge Series from your fellow club members at Teifi Autographs Club. Nath i beth nice, ynddi? Do, what a take. O ma fo PJ 171S, fel o'n i'n cofio fo. Tylbenni fydd hwnna, ie. Pwy di hwnna hwnna? Yr un fwy a fi. Ti di weld hwnna, Jo? Elia? Bachgen beth pert yn dweud, a beth sy'n arall wal yma, mae yna mwy o lluniau fan hyn. Pwy sy'n mi ar symbim, de? Hwna car y dad, cyn gath e'r esgod. A ti a dad yn go-karts fan ar rwle? Flawrin. Minis. Cape Pigeon, ie. Mas y cwrw. Ie, dathlu fanna. Mewn i sgipio hwnna. Dathlu, mae'n siŵr. O'r un y penole? Incriminating evidence. Dwi'n licio hwnna, ynddi? Rhaid yn eis o fe? Ie. Dyma bech o... Blew. Dwi wedi gwneud rhywbeth fel yna, yn y pwll yn Barbados, tan i drwsus lawr, a pawb yn eistedd y pwll. Oedd hwnna'r mini efo Hayabusa yn y cefn, ie? Hwna doi Suzuki yn bach hwnna wedyn. Oedd hwnna rhywbeth anodd i roi fewn a gweithio. Sut o ti'n... Compact o ti'n refio nhw? Ti'n refio'r ddau yn un pryd? Hwna, mae eisiau blanso clutches a'r throttles. Hwna'n cael neis, yfyd, ar 285S? Ie, hwna car bisil yr oson awr de. A pwy di'r boys fan hyn, de? Pwy di'r boys yn y llun ma? Meeting gyntaf yn Historics. So, byti 2012 ra. Customers? Na. Competitors? Gyda ti nhw? Na, second. Rob Huff, with World Touring Car Champion. Rob Huff, dwi'n gofio Rob Huff yn dod o? A Nick Swift yw'r boi'r... Swift yn neud yr engines, yr minis? Ydy. Dyma yna werth pres. Machines ma'n does, so ti'n gallu neud lot o bethau fan hyn, yn dweud? Be di hanes y machines ma gyd? Be di hwnna te? Drill di hwnna be? Milling machine? Milling machine hwnna, ie. Nes i apprenticeship blwyddyn lwy'n Aberporth. Dod nhw adre last day, ie? Do, so gysi hwnna'n bag bach, ie. Ond hwnna, machine Bridgeport Blawn i'n iwso, a ledd fy'n yna... Be di oed hwnnw rhywbeth fel la? Early 80s, i be? Early 80s, di? Falle bach, mwy... Enach, falle. Ond mae'r machines yn iwso si nhw blwyddyn ôl, a mae'r pynnes i hwnna wedyn... Pan o mam a dad hwnna, mae'n 16, so mae hwnna wedi gwneud sawl... milltir beth i lle fel. A drilio, a leddio yn troi yn de? Ie, machine o leddio. Wyt ti'n gallu iwsio un te? Na. Come on, gen i weld un ni'n gallu iwsio. Wel, ti'n employer boys yn dweud. Sa'n deall i beth. Be wyt ti'n mynd i wneud fan hyn, wan? Sa'n mo? Rhoi thread ar hwnna? Na, dwi'n ei, just troi o'ch o fas, ond comment amser dechreuwn ni bant blwyddyn ôl,
Wel, fi a ffrindiau fi'n awr port, ni gyd yn gweithio, na gyd yn gwneud bob dydd yn gwneud geir knobs. Geir knobs. A gwerthu geir knobs. Gwerthu geir knobs. A faint o twrch, faint o twrch. Faint o... Trwch. Ie. Gan fi'n cofio ei gair. Faint o trwch mae hwnna'n gallu gwneud mewn un sort of cut? Mae'n dependo ar speed a... Dyna'n boeth, wan? Aluminium. Na, dim byd. Aluminium. Aluminium yw hwnna, ond mae'n dependo ar metal yn... So ti'n bildio cages y pethau wan, ti'n gwneud... Neu bushes a beth, neu universal joint, just bach o bopeth. Universal joints? Yn cage dwi'n na? Yn cage o bethau. Ti'n gwneud fan... Na, pan i'n awd, i'n drwlo tapo nhw mas i gyd yn gwneud beth i'n moyn. Mae'n just handi gael... Build o ceir, mae'n just handi just i cael... Ie. Hwna'n drwm hefyd, ni? Drwlo fe lawr. Drwlo fe lawr am pwysio, wneud hwnna llal yn aluminium. Right, lle mae'r cair te? Gen i weld y cair. Draw fan hyn, de. And cut. Whoa. Look out. Mae'n y byd i fan na. West am y coes. Yn mini? Ie. Yes. Ydy. Mae yna chydig o projects ar y go ma. Wes. Mae hwn hanner ffordd, di? Ydy, ni ddim bildo lan... O, mae yna discs bech ar nhw'n does? O, ydy. Sut iawn ydych chi'n stopio nhw, de? I'n mynd... Wel, swn nhw'n pwysau lot, beth i 500 kilos. A ti'n mynd round. A mae'n goffi ffitio dan 10-inch wheels. Right. So ti'n misio massive braking? Os bydde ti'n cael 13-inch wheels, bydde fe calibers a discs yn fwy, bydde lot well, fel. So mae hwnna dan bil, di? Ydy. Be di'r engine, te? Mini engine to, a rhywbeth debyg i'r cadron yma gyda 16 valve head, ond mae cwmni lawr yn Kent, CAD, yn neud bespoke head fel, i mini bloc. So i historic mini championship? Na, mae hwn bach o... Open class? Ydy, basically, ydy. So mae'r can nesaf, mae hwn o hwti'n rasio, ie? Hwna fi'n raso mwyaf yn historic car fi hwnna. Na, mae hwnna'n historic spec car, so that's a standard mini 8, byddio, Cooper S 1070, 1060? 1071S. 1071S. Hwna hen car yn boi oedd yn ddalio fe blynyddoedd mor nhw. So, pryd mae'r regulations di dewis y period y car yma te? Pre-1966. So, be wyt ti'n gallu wella? Wel, roll cage. Safety. Safety, obviously seat frame, beth o like. 1071 engine yn eitha standard, ond dim standard, ond... Mae hwnna'n 1275 nawr. 1275. Mae'r class limit yw 1293. Right. A mae drws nesaf fanna, mae hwnna'n rally car, yndi? Na, wel, rally car oedd e. Nath hwnna Monte Carlo, sa'n gwybod pwy blwyddyn oedd e, gyda customer yn... A Monte Carlo historic, ie? Ie, 1965. A genuine Monte Carlo di hwnna, yndi? Ie, bennodd e Monte Carlo, sa'n siŵr, wel, wy'n siarad tybod? 1965. 65, a mae'r customer nawr fe sy'n mab a boi sy'n gyda'r Toyota drwm y cos, mae fe'n neud... Rasodd e pethynod lawr yn Goodwood, y ddoi ni mas yn Goodwood pethynod gyda professional drivers. Gawn ni edrych yn y... So, di hwn yn dal yn historic spec? Ydy. So, fel mae'n mynd i fod i edrych, ie? Ie. SU carburetors? Ie. O, ti eisiau dwylo bech a spanners bech yn does. Ie, fi weld y dwylo di. Ie, sut di aldo ti'n mynd mewn i fanna? Lawr fanna? Gofyn i boes wneud e. Llosgi dwylo o hyd? Ie, do. Neu os mae'n conco mas, just mynd i gael peint fach eleni. O, ie. Rhywbeth. Ydy, so... Oedd o... Dwi'n mynd i bod yn ges fan at y hyn minis bech fan. Ond nhw'n mynd i cael ei engineerio yn dda iawn. Press steel den nhw'n de. O, ie. Typically agricultural yn de. Ydy. Fel y hyn, bloody Saesons di wneud yn y Midlands yn de. Ie, na fe, ie. Ond yn meddwl am newid pethau, ddim yn meddwl am servicio nhw. Na, actually. Ond maen nhw wedi cael... Pam bod nhw mor iconic te? Maen nhw wedi cael development o diawl dros y blynydde. Maen nhw still yn... A bai bobl fel chi te, yn neud o? Ie, fi'n bod bach o pein na fe. So mae'n y BDA fan hyn, Ford BDA, trio mynd mewn i mini. Be ddiawl wyt ti'n neud? Sa'n bo? Lle mae'r gearbox yn mynd i fynd e? Na'r un peth o. Mae'r gearbox mynd i dan o fe gyd. Yn y gwylod? Ydy, hwnna bydd y weak point fel. Ond mae hwn yn... Be fwy fydd am malu milion o... Bydd. Sut mae'n gweithio te? Mae'r busnes yn mynd fel i rawn, mae'n troi i flywheel. Crank ti fan hyn. Ie. A wedyn mae drop gears wedyn. A off a crank. Off a crank yn mynd lawr. So sy'n flywheel fel... Wes, normal flywheel ar y crank. Mae gear yn mynd lawr mewn i'r... A newid y gears. So lle wyt ti'n newid y gears te? Lle mae'r... Popeth. Stick. A mae'r stick nôl yn bach yma. Popeth yn gweilod i gyd. A nôl i'n beth allan. A bobl yn bio rai, mae rhain fewn am ryw bath o trwsio. Ydy, bach o... Be di hanes hwn? Be di hwn yn neud? Hwna fi wedi bod raso lenni yn
yn Mini Migla Championship. Mini Migla Championship. Fi wedi gwerthu hwnna nawr, so ni wedi bildo i newi. So ti di rhoi stamp o'r hwnna? Ni wedi cael cwpl o... Sawl rhasys a werthu ymlaen. Gwerthu fan, a ni wedi bildo i newi nawr, so... Be di hwn? Hen gar Migla customer, so di raso sblydde, ond ni wedi goffo rai wneud y lan iddo fe. Clubman yw hwnna, ynddi? Ie, mynd i clubman gyda car hewl fel... Mae'n reis, e? Ydy, track day car. Track day car. Ie. Be di werth rhywbeth fel hyn, te? Byti... 50-60 gan? Na, rhywbeth fel hyn, byti 25-30. O, reit. Cefla to? Ie, carbon fibre top. Carbon fibre. Ie. Sut wyt ti'n sticio hwn ymlaen, dwi'n gallu weld? Bondo fe arno, gadael byti modfedd ar ôl. Silicon. Ie. Sticks like shit, ie? Ie. Hayabusa 1300. Ie, ydy. So mae eisiau ni... Be di hwn, de? Neu bach o gwaith i boi o ni'n fi wedi trag o go, ni'n anau gael gweld os fylle dreifo rhywbeth arall am neu bai mini. O ti'n mynd i gyrru hwn? O, do iddo fe fel, ie, i drial e, so mae'n drag gwerthu fe. Lle wyt ti'n mynd i rasio rhywbeth fel hyn, de? Ni'n mynd gael test yn Pembrey nawr, sy'n ni galled a wedyn, sa'n bod, wel, bydd cwpl o meetings beth i lle bydd nesaf wedyn. Pa races wyt ti'n neud, fel ar 750 club a... Ti'n gallu neud aswad o bike sports yn 750 club, byddet... A beth sy'n nhw'n, ta engine, Hayabusa yma? Hayabusa, ie. Rear-wheel drive? Rear-wheel drive, ie. Mae fe'n hen gar, ond mae'n still yn eitha quick am i... Wyt ti'n meddwl bod chi'n mynd i mastro hwn? O, sa'n bod. Mae rear-wheel drive ddim yn mynd sideways. Os byddai'n spindo, byddai'n mynd i on. Ie, ond ti'n understeer o, ti'n de? Ydw, Ti'n eisiau gwneud hwn? Yn lle fel un. Wan, ti'n gwybod? Ie, fi'n gwybod, so mae eisiau dechrau to. 406 touring car? 405, Giovanardi. Giovanardi, ie? Ie, works cars. Ni wedi gyda draw o Italy, a ni wedi full rebuild iddo fe, paint, a ni wedi bod yn rhedeg ei customer dyn. A pwy sy'n bia fo Giovanardi hynna chi? Na, boi o Kent. Good car? Ydy, quick thing. Drum, siwr ni? Na, mae'n rwy'n eisgawn, actually. Ydy, 200... A pen engine sy'n rhaid, te? MI16. MI16. Ydy o'n four-wheel drive? Na, two-wheel drive, sequential... Front-wheel drive? Hewland box. O, so ti'n hapus i mynd yn hwnna? Gwyd, hwnna'n saffach. Faint o power? 260 ffyra? 212, maen nhw'n gweud, 280 ond sa'n teimlo fel ni. Be di hwn, de? Dwi'n mynd gynnu... Di hwn... Paradaid, Morgan, ie? Ie, super sprint. Super sprint. So, pwy blwydd, beth i late 50s? Mae rhaid yn cael ei wneud allan o pren. Ydy, mae'n still yn bildo nhw. Mae hwnna, mae lot o history dy'r car, meddwl boes i fiagau. So mae fe'n gallu raso fe'n Goodwood a fel... So mae hwn fewn am rhyw waith, yndi? Ydy, mae'r engine bant i cael ei wneud nawr, a ni'n gweud bod ni'n mynd i raso fe ddeg blwyddyn nesaf. Felly wneud... A ti'n mynd i bod yn brysyn, dwi'n rhaid y rasis i gyd, mae'n o'r Wel, mwyn eithaf, fi'n wneud dim byd, ond ysgyd fi'n wneud e. A, wan, mae hwn, Lotus di hwn, allai i ddaid yma drws o beth. Ie, na fe, Lotus Exige. Exige. Ie. Be ddi awdur y pisyn o pren ma, i dal y suspension i fyny pan mae... Sim shocks da fe. Sim shocks. Be wyt ti'n neud efo hwn, te? Just... Cael ei, di benni'r bant i, cos mae PowerTech V8. Race car di hwn eto, ie? Ie, circuit, ie. Wyt ti'n mynd neud dim ralio minis, dim byd? Bach o rali cael mynd i dim lot fel, na gormod o bobl wneud escorts, so... O, does. Ie, mae'n gen ti dipyn o client base, ti di bildio fo fyny, ti di wneud y rhasys, ti di ennill y championships. Mae hwnna'n werthu dy gair di, ynddi? Mae fe'n gwrdd i fel adfer, hwnna yw'r car newydd ni wedi bildo fel enni, eis i mas fe pyddornod tro gynta. Be di'r championship yma wan, yr Mini Migla eto? Hwn yw'r Mini Migla Championship, so hwn yw'r un o ceir newydd ni wedi bildo mas o panels. Right. Mynd i moyn bildo fe fel advert, a dongos maen nhw'n gweithio, so ond gysi... A be di engine ma? 1293, SH Engineering. SH Engineering. Ydy, ond gysi siantad ar ochr yn nillon i'r ras, ond gysi siantad, ond a nis wedi profi bod y car yn gweithio. Beth am y suspension ma wan, te? Ti di gweithio ar y suspension, te? Dwi'n weld all-in suspension, dyna? Maen nhw'n fixed ar y championship hyn, mae'r rhai chiwso... Sim springs, te? Just shocker? Mae donuts da mynd i fel fan hyn. Mewn mae'n sim spring i gael, mae fel rubber donut. Ah, right, ie. Be di'ch chi'n neud os di'n piso bwrw, te? Slaco popeth off wedyn. Y dumping. Y dampers. Na gyd o ti'n gallu neud? Ie. A maen nhw'n handlo mor dda. Mae'r championship mor competitive. Wyt ti'n mynd neud yn byd efo'r tracking neu'r... Na. Set o wets arno fe, jump stop na fe off. Mae'r alternator eitha fach, os ddim lot o redeg i redeg, nag oes? Sim lot o lle i gael. Na, sim lot o bethau electrics arno fe fel, so... Be di werth yr engine ma? Be di 15,000. Yndi wir, yndi? Ydy. Be di'r lever yma? Handbrake. O, ie, ti'n iwsio hwnna lan ar bar? Na, mae rhaid cael e. Mae rhaid cael e? Mae'n gwrdd I be, te? I standing starts o bethau. O, di hwn yn, beth ti'n galw, launch controller?
Na, sy'n mael dim byd electronic gauge. Be di hwn te? Be di hwn? Rev counter a? Dash o bethau. Be si yn hwnna te? Rev counter, data logger, lap timer. Be di hwn ar y steering wheel de? Well, speed. Speed? Ie. Ti eisiau gwybod faint o'r fast wyt ti'n mynd, oes? Wel, ti'n newid ei speed neu... Be di hwnna fanna, race logger te? Un o wir yn mwyn, dim i fi hwnna. A mae hwnna'n logio byw ti'n neud. Popeth ydi. Tan i hwnna allan roed yn computer, ti'n gallu weld y race i gyd. Gweld y laptops a cymaru fe gyda... Lle mae'r camera te? Oes yna camera oes fanna? un. Cyn mirror mawr hefyd. Be di fyny fan hyn te? Be di buttons fyny fanna? Mae start buttons a popeth i gyd, ignition. O ie, sy'n buttons. Lle mae'r wipers te? Popeth am hyn, mae un wiper yn hyn, mae popeth... Cadw fe'n simple. Mae'n lyflu car, yndi. Rwy'n dwi eisiau prynu hwn a mynd o adre heddiw. Fel mae fe nawr complete... Efo'r... Gyda damage. Efo damage ar y tro. Sa'n bod... 45. 45? Cyn i moyn y checkbook, Jo. Ie. Dylan fe nawr y ti. 45? A mae... Os ti'n gofod gyrru'r car ma, neu wyt ti'n gallu mynd i ennill yn hwn wan? Nes i mas, meeting gynta 3 es i fe, enillus i. A faint o'r ceir oedd allan? 20, 20 fe. Os wyt ti bawnd o bod yn gyrro'r eithau? Ffliwc oedd e, so... Be wyt ti'n mynd i wneud o hwn mae hwn? Wedi plygu'r... Mae drws fyna'n ufflon, so mae eisiau drws newydd o fi. So wedi just... Gai drws newydd efo 45 grand? Na. 46. Ydy, so... Oh, great stuff. Car pink. Car o graig yna, siwr. Ie, hwnna bildys i misys. So ni'n cael gwybod o to. Be di hwnna, so rally car yna? Na. Junkie tyres? Dim ond y tyres, ond circuit car yw eto. Ni'n aros yn parts. A pobl yn stryglen i... Rwle i cadw'r car, ie. Estate di hwn, de? Ie. Gath e crash mode byti 5 weeks nôl yn Brands Hatch. 5 weeks? Ie. A ti di ail-bildio fo? Ni di rebuildo fe. Sut i algys ti'r panels efo'r... Mae ffrant end i gyd newid, llawr newid, bulkhead, popeth i gyd. Sut i ges ti'r roof o bethau fel un, te? Na, bydd y tôn iawn. So, mynd un i gyd. So, wyt ti'n gallu cael y ddarnau fel un? Pan bod hwn yn... Pan bod wneud hwn, te, fel... Achos mae Goodwood... Boi sy'n bia SU carburetors. Fos nhw'n licio fo'n Goodwood. Boi sy'n bia SU carburetors, ie? Ie. So, nath e un meeting, a nath e meeting bydd yn Brands Hatch, gath e crash, so ni jyst i rebuild o fe to. Mae'r boi yma'n good yn busnes, te? Ydy. So, mae fe'n aros am stickers i dod nawr di llun, a ni'n mynd lan i cael test. Ydy o'n rhoi SU carburetors ar ei ochr o? Na, ydy. Na, mae'n copio livery fel special saloon. O, mae hwnna'n malu'r button fan'na, li? Ys ti eisiau symud o'n ôl, ti'n beth? Mae'r bonnet pin bach yn... Bonnet stay bach yn rong dy fi. Mae hwnna'n nice, yndi. Na fo'r SU carburetor i, a dwi'n licio'r un pren, de. Bit o 3x2, 2x1. Ti'n rasio, ti'n mynd lawr i'r circus ma gyd, a ti'n watch y Formula 1 ar y teli. Gen ti rhyw diddordeb i'n fyny, falle i wneud touring cars, neu Formula 1, neu rhywbeth, neu wyt ti'n licio'r hwyl a spri a cel? Fi'n licio. Mae'n licio'r crac. Mae'n gwrdd crac, ni yn gael gwrs sport. Be sy'n good weekend? Ennill y ras, neu dod adre efo 2 customer newydd efo 2 car build? Ennill. Ennill. Brilliant. Hei, diolch yn fawr, boi. Good, thank you very much. Diolch.